Муниципальнай чааһынай бииргэ үлэлэһии бэрээдэгинэн Ньурба куоратыгын килбэйэр киинигэр аныгылыы тупсаҕай дьиэ тутуутугар дуогабар 2016 сылга Гарант-строй хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэни кытары түһэрсиллибитэ. 2017 сылтан үлэ саҕаланан быйыл 2021 сылга үлэ түмүктэнэн бу күннэргэ үөрүүлээх түгэҥҥэ аалай лиэнтэ быһылынна. Осип Степанович бу бастаран туран дьиэҕит да киирбитин устан бу тутуу хаһааҥҥыттан хаалынан хиригэһиттани оннуттан бу техническэй характеристикатын туһана көрсө. Тутуу буккуллаҕына 17 сыллаах хаалламмыта. 17 сыллаахха июнь июль июнь ыйга туохха Алексей Михайлович куорат баһылыгын олордоҕуна мин предложениелаах киирбитим. Бу элгэ боннугар да сиргэ көтөллүбэккэ турар этэ. Аны куорат көрүҥүнэн дьитан турар элгэ барааллыбыт пустой дьиэ турарын көтүрэн бараммыт манна туох эрэ үчүгэй здание тутуохха диэн предложение биэрбитим. Аны кини предложение диэбитим кэнниттэн икки хонон баран миигин ыҥырбыта, ыҥыран баран манна баһаардыбыт. Бу оннугар актовый заллаах атыы-эргиэн кииннээх административное здание тутуохха наада диэбитэ. Онно не диэбитэрин сөбүлэһэммит конституционный сөбүлэһиини түһэрсибиппит икки сылынан үлэҕэ киллэрэбит диэн уонна ол үлэҕэ киллэрэн баран бастакы этээһигэр 260 квадраты ол куорат тугар биэрэбит диэн конституционное соглашение суруйсубут. Онон бу Алексей Михайловичка мин иһим биир тугум махталым муҥура суох. Кини биһигини урбаанньыттары өйдөөн утары баран бу мин предложениебар ылынан маннык сөбүлэҥ биэрэн бу баараҕай тутуу, красивай көстүүлээх тутуу киирбитэ эмиэ кини өҥөтө элбэх. Бу конституционное соглашениенэн туох ис хоһоонноох буоларый, хас сыл болдьохтооҕуй? Бу соглашение быһыытынан буоллаҕына, бу акт буолан оҥоһуллубут кэнниттэн икки сыл мин мин бас 260 квадрат бастакы этээскэ мин туһабар сылдьар. Мин икки сылы быһа икки сыл буолан бараммын ол 260 квадраты куорат администрациятыгар передайдыыбын. Ити билигин аптека турар сирин, коммунтеплосбыт турар сирин барыта икки сылынан куорат администрацията барар. Дьиэ уопсай квадратурата төһө булла? Дьиэ уопсай квадратурата тыһыынча тыһыынча 800 квадрат. Тыһыынча 800 квадраттан полезный полезный квадратурата тыһыынча 200 квадрат. Манна концессионнай сөбүлэҥ быһыытынан тутуу үлэтин ыытыы билиҥҥи кэмҥэ чааһынай да киһиэхэ муниципалитекка да бэрт табыгастаах. Бу ньыманы улуус салалтата сөптөөхтүк туһанан кэнники сылларга үгүс тутуу үлэтэ барда. Бу конституционное соглашение Ньурба куораты өттүгэр буоллаҕына бастакы этэ. Бу иннинэ буоллаҕына бу кэнниттэн биһиэхэ Токуос Ньурба уонна ити араас оройуон таһымыгар хуолларга конституционное соглашение таххыбыттара. Но билиҥҥи туругунан муниципальное частное партнерство биһиги өттүбүтүгэр холобур бюджет өттүн кыттыһыылаах курдук көрдөрөр буоллаҕына миэхэ бу бүгүҥҥү олоххо киирбит конституционное соглашение, ол аата муниципальное частное партнерство билиҥҥи турукка былаас уонна бизнес өттө чалхай көрдөрүүтэ буолар, тоҕо диэххэ кыттыһыыта чалхай көрдөрүүтэ буолар, тоҕо диэтэххэ хатта манна Ньурба куоратын дьаһалтата өттүттэн биһиги биирдээн бюджетын хаччылыкпатахпыт. Кэпсэтии быһыытынан Ньурба куоратын баар сиргэ биһиги хирин биэрэн бараммыт манна үс этээстээх здание тутуохтаатыбыт, ол здание тутан бараммыт иккис үһүс этээһин туппут киһиэхэ бэриллэр, бастакы этээһэ уонна сирин земельный учаастага Ньурба куорат дьаһалта бэйэтигэр хаалар. Оттон биллэн турар, манныга биһиги турга элбэх үп-харчы наада, биһиги консенербыт Ол гаранстрой бэйэтин сөптөөх үбүн-харчытын сөпкө тыыран билин бүгүн күҥҥэ кэлэн ити быһаарыыны олоххо киллэрдэ уонна икки сыл тухары билин бэйэтэ үлэлэтиэхтээх уонна икки сыл буолан баран бастакы этээһин уонна хирин земельный учаастагын полностью Ньурба куорат дьаһалтатыгар хадьыҥныахтаах. Арсен Иванович бүгүн бу күтүлээх бамок арыллан үлэҕэ киирдэ, устанан бу туохха бу хинан холора эһиги чэрчитинэн бу туохтар үлэҕэ киириэхтээхтэр буолуохтаах Бородууксаны оҥортоон таһарааһыннар онтон эбии туох баар буолуон Туох диэн таһаалыах баарал бу Ньурбаҕа күүтүүлээх түгэн буолла тойдохха уһэттэ тутуллаһатыр объект концессия бу муниципальная частное партнерство быһыытынан уһэттэ уже киирбит буолуохтаах этэ онон бу 18-19 сылларга бу Осип Степанович Гаранстрой элбэх тууга ыараханы көрсөһөртө. Хиринде боппуруоһугар онно били кэлэннэр разрешение строительства көтүһартылар технадзорка ону бииргэ үлэлэһэммит Осип Степанович бэйэтин дьулуурдаах киһибит тулуурдаах киһибит инникэн туруорсан сүүрэн көтөн бу сүөтэкэ биэн киллэрдэ диэн үөрэн. Мин туга этиэх баҕарам бу биэк бастаан проегынан били киирэнэ кини где-то чодун бырыһыман кырата объем. Ону биһиги хүбэлэһэммит дьону кытта хүбэлэһэн кыынтырга буолар объект була улахан буолуохтаах диэн уонна баар туох баараҕа оҕус буолуохтаах диэммит бу объем улаатыннараммыт уонна осына элбэх киһи киирэрин курдук дьаһанныбыт. Онон. Туох чэ бу химан хыл бу тор путин боростуйда. Бу МЧП бэрээдэгинэн кини хири босхолор диэн кэпсээбиттэр бул уонна ол ол оннугар була бу муниципалитекка кини квадрат биэриэхтээх. Ол квадраты биһиги били көрөммүт дьоҥҥо туһалаах буола кутутуҥа тиэхтээхпит диэн. Ол гынан билигин условиятын быһыытынан икки хыл икки икки үс тыһыл кини тугар сылдьыахтаах предприниматель дьаһайыытыгар сылдьыахтаах диэн. Биһиги манна би аҕыйах ыалы хитистибит. Биһиэхэ холобура Ньурбаҕа улахан проблемаларбытын хуоххан хатаатыбыт. Ол курдук хын турбут били маны просто это туалет тугата Ол ол боппуруоһун биһиги хүлдьүлэстибит кырада буолла улахан боппуруос холотыаттан кире дьоннорго бара кэлэһиддэр болар Ол иһин манна бээтигэ бас этээскэ чекарат платный буолду хайдах буолду буолар ол коман эбэһэ туалет пар буохтаахтын бир условия битэ. Иккиһинэн буллаҕына манна бу бэйэҥ орон таһаарыы олоҕор бу Ньурба улууһугар туох бар оҥоһуллубут барыта биһиги киирэн атыланыахтаах диэн. Онон билигин билиҥҥи туругунан билиҥҥи туругунан биһиги эти соглашение түһэристибит, трехсторонний соглашение түһэсэн эрэбит диэххэ ким ОК оператор, администрация, бизнес-инкубатор уонна бу Гарантстрой. Гарантстрой диэн босхо биэрэр. Бизнес-инкубатор оборудованиетын барытын биэрдэ. Биһиги булан возмещение арендатын кэлин, онтон туох предприниматель киирэн баран бу атыыланар хыынатын кыччатыахтаах диэн дьоҥҥо сэргээччи буолар курдук. Биһиман хаан баҕарарбыт диэн бу объекка туохтар кэлэн туттарааччылар аҥара суох тэрилтэлэр буолбаххалар эрэ самозанятый дьоннор бааллар. Холобура луук хомуйааччылар, отон хомуйааччылар, балыксыттар да буолун бары кэлэннэр бэйэлэрин продукцияны туттараннар билиман атылаттарар курдук. Онон маны маҕаһыыҥҥа туран атыылыыллар, оннук дьиэни көҥүллэммэт, элиһин биһиги кэлэн буоларын курдук. Хайыҥа түрүтэ мясной дворга кыһыҥҥа өттүгэр духанна манна кэлэн тураллар курдук. Ити хаамы главное ситиһии буолар. Онтугу билин аҕыйах күнүн эмиэ үөрүүлээх быһыга-майга ыһыахтаахпыт. Онуттан хаамы билин үлэбиттэн биһиэхэ тэһэр туох бу хайыҥа өттүгэр бу территориябыт территория курдук кыраҕас баҕайы массыына тохтууллар кэннигэр иннигэр массыына турарын курдук ону били озеленение өттүн эмиэ хаамай киин бар мантан Ньурба киинэ хуоҕа онон була курдук ата бу манна еще бат киирлери тараас тэрилтэлэр араастаан килер хатаата Осип Степанович биһи баҕаһанаабытын эмиэ ылынан хотойдаха баан да бар аптека да бар касса платежей да бар туох это киһи фитнестен хагалан барта бар аһылыкка хагалан онон киһи куораттан куорат буоларбытыгар өссө биир туох харды оҥордубут диэххэ наада онон Гранстройга онон бу эдүлэн ааспыт администрацияҕа уонна улахан махталым улахан. Маннык маннык курдук тутулар уосанан Ньурба бара туруохтарынан диир. Урбаанньыт Галина Макарова саҥа дьиэҕэ кэрэ көстүүтүн салонун саҥалыы тыыннаан үлэлэтэн саҕалаата. Быйыл тэриллибиттэрэ бэһис сылыгар тупсаҕай дьиэҕэ үлэлэрин сүрүннээн үөрүүлэрэ муҥура суох. Ньурба улууһугар маннык хаҥас здание баар наһачы проблема диэн баар этэ булла дии хантыргычы здание суох этэ Аны бу чөбай тутаннар бу хаҥа эдэр предпринимателлэр киллэрэн үчүгэй условия тэрийэннэр красивое здание киирэммит үлэлии турабыт. Ату хас квадратуралаах хоско киирдиэн манна оҥостооһун айан хайдах бардан? Бу төрдүнки квадрат киирэн турабыт. Биһиэхэ манна ногти, волосы, макияж бар. Антон команда беспит ногти и волосы буолла а так буоллана үс тыҥырахтар, ногтевики, наил мастера, он два мастера по волосам. Бу как раз здание киирээһимиттен бырааһынньыкпыт как раз биэс сылбыт быйыл Ньурбаҕа үлэлээбиппит, онон двойное событие. Икки көсүүппүт даҕаны онно биэс сылбыт. Уонаҕа сылга хаалаабытым. Бизнес-инкубаторга киирэммин ИП-нан регистрацияламмытым. Уонна бастаан 3 декабря хаалаабытым. Вот. Наһаа наадалаах диэммин арыйбытым фитнес-студияны. Вот. Оттон билигин кыргыттар дьарыктыы сылдьабын. Оны билигин кэҥээммин мужской аудиторияны аҕалыам диэммин эрэнэбин. Вот, уонна тренажердары киллэриэхпин баарабын в будущем. А так, билигин пока икки залынан үлэлиэхпит. Отуосанын бу маннык Ньурбаҕа маннык помещение зал көрдүргө төһө уустугатай бастаан аҕалыргар уонна билигин хайдах буолла быһаана дьиэ киирэҥҥин? Конечно, билигин үлэлиир иһирем кыараҕас. Хэп, уонна самое главное условие это диэн кыргыттарга, чтобы соответствовать всем условиям, нужно как минимум душевые кабины дии кыргыттарга. Вот, после тренировки обязательно. О, и этот вопрос, слава богу, решен, блин. Тустуунан икки раздевалкалаах буолабыт. Икки душевойдаахпыт, вот, икки заллаахпыт, квадратурабыт киэҥ, вот, охваппыт эмиэ үрдүүр, ол иһин кыргыттары ыҥырабыт. Аха, аныска бу ыйга уже хаҕалаатыбыт таҥастарбытын. Саҥа дьиэҕэ баан коммунтепласбыт аптека олох-дьаһах өҥөлөрө итиэннэ атыы-эргиэн точкалара бааллар. Маны таһынан Ньурба куорат килбэйэр киинигэр аһыллыбыт киин саҥа саҕалыыр эдэр урбаанньыттарга өйөбүл буолуоҕа. Бизнес-оскуолалар бэйэлэрин оҥоһуктарын батарар кыахтаныахтара. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.